kullanmak lazım. Biraz fazla gitti ama selam oyun severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün INJUSTİCE 2 oynayacağız arkadaşlar. Başlayalım öyleyse. Hangi karakteri alacağımı da karar veremedim. Bu arada TikTok ve Twitch canlı yayındayım arkadaşlar. Başlayalım. Olay dünyalardan tutacağım arkadaşlar. Buradan girmiyor. Evet. Böyle canary ile oynamayı düşünüyorum. Black canary. Geliştireceğim arkadaşlar biraz. Tamam, eyvallah. Kardeşim, bana ufak da olsa bir hediye atabilir misin? Gidelim amaçlı bakalım bir. Evet, bakıyoruz. You've got powers, but can you fight? An ignorant question for a Lin Kuei. Begin. I'm happy to keep hitting you. At least the cold numbs your pain. Black canary wins. Arkadaşlar, beğeni atar mısınız keşfet için? Devam. Beğen geliyor arkadaşlar. Bir hepsine grafiğini seyredelim mi? You fixed up those tubes, Bane. You owe me for the damage. Begin. There is more work to be done. Bir altı yapmaları. You insured for beatdowns? Abi yapma. İyi ki yerden saldırdılar. Aleyküm selam tatlım. Aleyküm selam arkadaşlar.
karakter bayağı güçlü. Begin. Böyle şey oldu. Böyle For your life. Yes, you deserve this. eyvallah kardeşim. Death will silence your shame. Black Canary wins. Teşekkürler kardeşim. Teşekkürler. Arkadaş beğeni like atar mısınız arkadaşlar? Keşfete düşmem için. Devam edelim. Evet. Güzel bir demeç ne çıktı göremedim yani. İşte. O Dark Side. Combat's all about controlling conflict. I need no instruction in warfare. There's no other reason for you to be here. Begin. Kullanmak lazım. Biraz fazla gitti ama ne oluyor? Çıkardım artık. Tremble at the might of Level dark ama side. bir leveli bile Slave. anlamıyoruz yani. Why should dark side fear you? I'll crank up the volume. Bastım arkadaşlar. Şu full olmasaydı arkadaşlar. Black Canary wins. Buraya atabilirim mesela. Shorts'a. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Mega kutularımız var. Ana kutuları. Kimin bu? Olmak mi? Ne ya bu? Şimdi arkadaşlar niye oradan çıktım? Geleceğiz. Önce şu
kutulara bakalım arkadaşlar. Kutulara ne zamandan beri bakmıyorum ben. Yani açalım. Atomon dersaydım. Biraz dersaydım ben ne yapayım ya? Açım abi. Süper göz. Allah Allah. Sen arkadaşlar. Onu da açalım. Bir tane de bunu bakalım arkadaşlar. Yine yapamadım. Abi ne var burada ya? Oho. Neyse. Şeye gelelim. Chart'a gelelim. Yani oyunun sesi zaten kısıkta kardeşim ya. Bayağı kısık sesi. Biraz daha kısarım yani. Böyle. Böyle oluyor arkadaşlar. 2 tane şey takıyor. Gücünü şey yapıyor. Bunu da giyelim. Tamam. Tamam kardeşim. Hemen şey bu neymiş? Bunu atalım kadarıyla hero kartı. O öbür hero kartım iyi. Hoşuma gidiyor. Devam edelim arkadaşlar o zaman. Bu değildi. Bu değildi dedik. Allah girme lan. Ah parayı harcadık ya. Black canary. Yapacak bir şey yok. Girelim. Neyse. Why didn't you fight the regime? They helped the planet for a time. By oppressing people? Begin. Başlayalım arkadaşlar. Antal karakterler Antal'da güzel oluyor arkadaşlar. Ya da bir vuruyor bunlar. Bunu demeyelim. O kapattı ayrı. Bir de bakalım. Al. Hoş geldin kardeşim. Ölmedi. Ölmedi. Black canary wins. Kişilik olunca Konstantin'in şeyinde gördüm arkadaşlar. Konstantin'in de adalet şeyinin çizgi romanının yani animasyon filminin gördüm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bir shot geliyor arkadaşlar. Black Canary. Arrow filmden Black Canary arkadaşlar. Onun süper gücü var da bundan. How many hits have you done? I've only been convicted twice. But 3 is the magic number. Begin.
arkadaşlar. Ama Easiest paycheck ever. hoş geldin kardeşim. If you're smart, you stay down. Çekmeye de hayranım ya. Sana ne yapıyor? Artık mı alıyor ya? Ben anlamam ya. Ha. Evet. Geldi arkadaşlar. Black Canary wins. Tam karate kid. Karate gör diyelim. Devam ediyoruz. Flash. Ollie shared your thoughts on my suit. It's impractical to fight in heels. You don't say. Begin. Flash bot yapacak. Böyle. Hakikaten dayak yapıyor. Hard to fight a red blur, isn't it? Level gelmeden ediyor. Level flash arkadaşlar. Hop. Demedim. Bakayım var gibi ya. Şuna bak nasıl dövüşüyor. Lan bak yavaşladı arkadaşlar. Black Canary wins. Güzel değil. Robin'in de resmi nasıl arkadaşlar yukarıda? Süper Armans kimin geldi? Süpermen'in. Bir de beğenin. Abi kimin neyler veriyor bize vermiyor ya. Burayı tamamladık. Mega kutu açılış yapacağım arkadaşlar. Mega kutu Black Canary. Tabii. Evet. Bu elde bitirelim. Kapanış yapalım. Hadi yarıda kapanış yaparız. Mega kutulara bakarız. Giysilere, kostümlere bakarız arkadaşlar. Huntress and I busted you once. Back before Wonder Woman killed her. Touching the wrong nerve, Ivy. Begin. Giysilerini bayanlar da çok arkadaşlar. Güzel. Hop. Yapma.
Hoş geldin kardeşim. Can we skip the 10 count? Aklımda arkadaşlar. Böyle oynar. Anı yaşar gibi. Karamanlar gibi merak ediyorum. Burada öğrenmiştim. Burada böyle gidiyorlar arkadaşlar. Tekrar onların çıktı ya. Gören ya gören böyle çıktı arkadaşlar. Olmaz mı? Yani orada politik değil herhalde. Oo. Bunların bir sinegrafiğine bakalım arkadaşlar konuşmadan. Two birds, one fight. Which of us is louder? The one left standing. Begin. Güzel güzel ben de uçuyorum arkadaşlar. Bunlar komboların faydaları yani. Böyle istediğim tabaklar kalır yani. Evet. Güzel güzel. Onu kullandık mı lan? Kullandım. Donarca bazen yapıyor bu. Ne demeci yok ya. Black Canary wins. Devam. Devam ki. Hele bu level 3. Daha ne kadar atlayacak acaba? Ben de mi level 3 oldum? Yo. Any more like you at home? I like to think of myself as an only child. Next time, staycation. Begin. Böyle antal olarak arkadaşlar hava sıkıntı maalesef. Buradan da If you're smart, you stay down. yapmayın boy sen. Black Canary wins. Devam. Catwoman arkadaşlar. Hoş geldin kardeşim. Hoş geldin. Hoş geldin kardeşim. I'll never trust you, Selena. Can't say I blame you. Glad we understand each other. Begin. Tamam, ben de.
arkadaşlar level. Level 5'ten. Evet. Abi ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar sen de bir şey yapıyorsun. Böyle bir şey. Sadece atlıyormuş ya. Black Canary wins. Kısa videolar atacağım arkadaşlar ya. Kısa videolar da düşsün diye. Screen neydi okuyamadım ya. Neyse. Ha şu sendeki haftadan. Scarecrow. Let's make a canary cry. That's exactly what you don't want. Begin. Gel bakalım gel. Gel babana gel. Gel. Normalde kafayı tutmamışsın arkadaşlar ama bu oyunda nerede bu? Ne oluyor? Şaka geçti. Hemen duydum. The last breath draws near. Birden coştu. Neyse olmaz. Bu oldu ya ben aldım. Şöyle kapatıyorum. Adam hasta yapma. Güzel attım. Abi ne oldu ama arkadaşlar bu güçlü gibi geldi bana. Bir de artıyor. Böyle evet çok son oyunumuz arkadaşlar. Son oyunumuz yani. Şöyle diyelim. Sapsuru aha verdi. Tamam. Güzel bir zırh verdi arkadaşlar. Ben de şaşırdım nasıl verdi. Hemen zırhımızı giyelim. Başka ne verecek? Aman ne kadar çok şey verdi. Şimdi şuna bakalım ya. Bu kafayı ben niye bir şey görmüyorum ki ya? Nerede bu? Abi benim hoşuma bir gidiyor ki ben bunu yapıyorum ya. Allah Allah. Baktık tamam. Ne? Bana bu ortasını yapıyorum. Evet. Doktor Bey, Doktor Bey. Çıkalım. Şimdi gelelim kostümümüze Black Canary'e arkadaşlar. Bir sürü tabi verdi de kostüm. Biz Black Canary'e bakalım. 3
3 level yaptık. Şimdi arkadaşlar önce ne verdi? Önce böyle üstü kapalı, bu göğüs dekolteli arkadaşlar. Ne yapalım? Giyelim. Ne veriyor? Sağlık mı veriyor? Aynen sağlık veriyor. Sonra 0 bu 5 yine sağlık veriyor. 15 sağlığımız oldu arkadaşlar. Güzel. Başka bir şey var mı? Yok. Tamam arkadaşlar. Bugünlük de arkadaşlar yayınımın sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bugün Black Canary'e challenge yaptık arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Kanalıma abone ve beğeni lütfen unutmayın arkadaşlar. Diğer yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.